Mising koneng korina channel sém kana appíng Mising réngamém korina Pegu asin asa kosak lékdung. Silo ngo noluk kolopé eta notun video ngo bomna kadung. Sé video sé hoise food challenge, sé food challenge o ngolu toka mansuye chips, odokké ngok bhonti Korobi Pegu bílang ngo silo toka mansuye. Odokké sék hariye je, édém punishment ko biye, édé punishment dém nolu video sok lédudo kapayépé. So, ngolu ebar chips sém khuliyébong, khuligelam odokké doka mansunam dém start diyébong. Sé ngoluké sari peti ko, anniké sari sari dung, odokké ngolu asé ajok ladung, odokké bíkkésin asé dung, odokké sém ngolu ebar khuligelam doka mansuyébong. So ngolu supak doka mansunam start diyébong. So appíngé kalutoka. Ei, তোমাৰ দে। Bíkké sokké dupakang. So, sé doka mansunam so ngo jikito, odokké bí harikang bilam bím punishment biye, punishment sé piyaj ektang, piyaj injopko, odokké nemu tini tukurang, sari tukurangko, odokké alo ajok dung, édém bí ebar dopaye. Oh, start. Lamto, lamto. Let's start. Jaldi, jaldi. Piyaj. Jaldi. Lamto, lamto. Dakut. So, silokké punishment sé sagung abai sé bí dokut tobong supak. So, video sém kapop kadang mílo like bilangka, share bilangka, odokké ngok channel sém subscribe bilangka. Aru nolusin jodi lockdown homoi so ukum do dula bore dang mílo, sémupé food challenge ko igela ém, sé screenshot binam number so ngok kolop video ko mokel marik bilangka, édém ngo next video do ngo ngok channel so tongka done sestai. So, sagung abai silokké video dé.